Chini manthai, chini tongthai, rangchak ha, rwmaya khe, kwmai thangdi, thapla chawi, komordi, chwngno rwdi, chini manthai, chini tongthai, rangchak ha, rwmaya khe, kwmai thangdi, ta kebengdi, lamao. Nokha somsawi pherang kogwi bo chwng tai kiriliya. Lama himtini busu habwi bo lamtai koroliya. Kubui kothoma swi kwlang kha kwlamni thwi bai. Chwngno rwdi chini manthai, chini tongthai, rangchak ha. Chwng saimano, poilano media friends rokno hambai ma rwo, norok oro sokphaimani bagwi. Chwng tini saimano sara Tripura rajyono sapta kaisa swkangni simino chini bubagrani dagimani bisingtwi khlaiwi chwng tini 30 tarik September 2023 chwng tini bon sara Tripura rajyo bon dakogwi tonglaio. Tai chini Kamalpur sub division ni bisingo bo haino, tabuk Kamalpur PS ni under o duita jagao road block wngjak, Srirampur 5 number bridge o kaisa, tai chini oro Durga Chomoni Setrai bisini bisingo khlaiwi chwng tabuk khlailai tongjak. Tarpore chini Surma constituency o chwng emon babe no chini bougolik system chwng khlaijak, aboni bagwi chini block kwbang wngjak. Block kwbang wngmani bagwi no chini tini Maharani o kaisa tongo, Jamthum, yango Phari rasta Jamthum kaisa tongo, tai kaisa tongo nini Mahadev Chomoni o tongo. Hwnkhe amo hai khlaino Mendi Awar rogo bo amo hai khlaino chwng Surmani simino pasta block khlaijak, picketing khlailaijak. Aboni bagwi tini jotono no chwng Kamalpur basi rokno sanani muchungo, Tripura basi rokno sanani muchungo, chini tinini bon no chwng peacefully chwng bon no chwng palai lainai. Tamoni bagwi hinba chini bubagra chwngno kok kwcharjak, norok kunu violence ta khlaidi, kunu walai suklaimani nangya, chwng kaham khlaiwi buja porani bisingtwi khlaino. Chini chwng, chini je main uddesho wngkha central government o, no chini kok, chini Tiprasa rok je chwng tini oro bon dakokmani uddesho tamo. Chini Article 2 ebong 3 ni je chini manthai soktai no chwng mannani bagwi, Greater Tipraland ni bagwi chwng tini oro choba nanglaijak, separate state ni bagwi, chini Tiprasa rokni thinang, chini sukthai borari chini thinang ni bagwi chwng tini oro joto buma rok, joto sikla rok, joto parents body rok, joto student federation rok, jotono chwng tini oro phai samil wnglaijak. Taibo phaiwi tongo turuk turuk, tabuk phung kwchangni bagwi sokpai sukya kho, tabuk taibo phailai tonglaio turuk turuk khlaiwi. Chwng tini phung 6ta ni simi tini oro achukjak, sairik 6ta jora chwng oro constant chwng oro tini tongo. Omo bo thaya khaijak tongo na? Chwng omo Durga Chomoni area, Setrai Panchayat. Tabuk sak jora bwswk rok borok wngkha na? Chwng tabuk sak jora twi borok prai 200-300 ni moto borok wngjak. Taibo chini target tongo, chwng tini oro 800 ni target naharjak, chwng 800 borok wngnai. Chwng sara Surma jodi phaikha hinkhai, chwng 2-2.5 hoite 3000 ni bisingo chwng tini oro fulfill khlaina tongmani. Phiyaba chini bougolik karonni bagwino chwng tini oro chwng amo hai khlai khlai manlaiya je ek jagao khlai chwng. Phiya ba highway route o chwng simi no oro tongo, tai Srirampur o, Kamalpur 45 constituency ni Srirampur 5 number bridge o bo, a jaga bo block khlaijak, picketing khlaijak. Tabuk jora kuno gari rok loda lai phaikha ba eba maniya hinwi lainai rok nura nukha? Chwng gari rok phaikha, gari je ambulance kainwi chwng ma rohorkha, karon hospital ni bepar. Chwngno chini o bon dakokmani jagao hospital chini allow wngnai, chini dudh ni gari phaikha hinkhe chwng allow ma khlainai, newspaper phaikha hinkhe chwng allow ma khlainai, tai prosason rok phaiwi tongo, twi ni gari rok phaikha hinkhe chwng allow ma khlainai. Amo chini bon ni autani baire, tai hospital rogo bishes khlaiwi serious condition osusto tongkha hinkhe chwng borokno allow ma khlainai. Omo hai passenger gari rok chwng masa maniya, chwngno lama ma rohornai, omo hai rok saphainai rok tabuk jora phano Omo hai kwrwi, bike kainwi phaikha, amo bike no chwng atok khlaikha, chwng borokno lai riliya. Hingke nokni je demand, demand je tabuk to Greater Tipraland ni je demand, je accept borok khlaiya hingke, hingke norok omo hai choba kotor da nongkhornai? Yes, chwng choba kotor nongkhornai, chwng step by step choba khainai, chini bubagrani bisingtwi khlaiwi. Chwng tini salsa peacefully chwng tini oro strike no chwng mani laiwi, tinini o chini khorang no chwng Delhi o central government no chwng jemon chini o jaga o Home Ministry Amit Shah ji tai chini Prime Minister chini Modi ji no chwng chini o khorang no pousoknani bagwi chwng tini oro phailaio. Tinini o salsani bon no jodi no borok chwngno accept khlaiya hinkhe, hinkhe aboni ulo chwng step by 3 din ni bagwi chwng khlainai. 3 din ni ulo wngya hinkhe, hinkhe chwng 7 din ni bagwi khlainai. 7 din ni bagwi wngya hinkhe, hinkhe chwng indefinitely bon dakoknai sara Tripura rajyo.